Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абоны эфиры. Мӕскуыйы уагъд ӕрцыдысты Ирыстоны культурӕйы бонтӕ. Стыр театры кӕронбӕттӕн концерты ӕрӕмбырдуӕвджытӕн раарфӕ кодта паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Хетӕгкаты Къостайы райгуырӕн боныл 165 азы сӕххӕсты цытӕн уагъд цыдысты бӕхты дугътӕ. Профессор Гаглойты Юрийы номарынӕн паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд конференци «Кавказ зонынады актуалон проблемӕтӕ». Мӕскуыйы кӕронмӕ бахӕццӕ сты Ирыстоны культурӕйы бонтӕ. Стыр театры кӕронбӕттӕн концерты ӕрӕмбырдуӕвджытӕн раарфӕ кодта паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Президент банысан кодта, мадзӕлттӕ цы юбилейон бонтӕм уагъд цӕуынц, уыдон Ирыстонӕн кӕй сты нысаниуӕгджын. Мӕскуыйы кӕронмӕ бахӕццӕ сты Ирыстоны культурӕйы бонтӕ. Программӕйы кульминаци уӕд Стыр театры историон сценӕйыл аивады дӕсныты концерт. Изӕры программӕ бакодта маэстро Гергиты Валерий ӕмӕ Стыр театры симфонион оркестр. Концерт театралон равдысты мидӕг уӕд ӕртын номырӕй фылдӕр, уыдон ӕвдыст ӕрцыдысты ирон адӕмы историйы сӕйрагдӕр дугтӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн раарфӕ кодта президент Гаглойты Алан. Уый банысан кодта, ирон культурӕйы бонтӕ цы юбилейон бонты цытӕн уагъд цӕуынц, уыдон ахсджиаг кӕй сты ирон адӕмӕн. Мӕ зынаргъ ӕфсымӕртӕ мӕ хотӕ! Дни культуры Осетии в Москве связаны со знаковыми историческими вехами, наполненными глубоким символизмом. Хочу особо подчеркнуть, что спустя 250 лет после вхождения Осетии в состав российского государства представители севера и юга Осетии сегодня вместе отмечают память эпохальной даты. Это наглядное подтверждение единства народа Осетии, восприятие выбора, сделанного нашими предками. Гаглойты Алан уӕлдай тынгдӕр банысан кодта Хуссар Ирыстоны паддзахадиуӕгады арӕзты Уӕрӕсейы сӕрмагонд бынат. Президент ма бафтыдта дуджы ивындзинӕдты рӕстӕджы Уӕрӕсе фидарӕй цӕуы сӕрибар ӕмӕ хӕдбардзинады размӕцыды фӕндагыл. Мӕнӕ бындуры ис хӕдбындур традицион хӕзнатӕ ӕмӕ ӕгъдӕутты кад. Как и в далеком X веке, когда Алания принимала православие в качестве государственной религии, выбор добровольного присоединения к России, сделанный осетинами в XVIII столетии, был глубоко и всесторонне продуманным решением, основанным на осознании жизненных интересов, духовной памяти народа и ощущением близости к тому цивилизованному пространству, центром притяжения которого была и остается Россия. Гаглойты Алан алкӕмӕн дӕр загъта амонд, хорздзинад, ног ӕмӕ ирд ӕнтыстытӕ. Йӕ раныхас стыр Хетӕгкаты Къостайы ныхӕстӕй фӕугӕйӕ. Цӕйут, ӕфсымӕртӕ радтам нӕ къухтӕ, абон кӕрӕдзимӕ Иры лӕппутӕ. Уӕлахиз уӕт Уырыс, уӕлахиз уӕт Ирыстон! Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон ӕмбырды Федерацийы Советы сӕрдар Валентина Матвиенко банысан кодта, аивӕдты дӕсныты концерт кӕй ӕвдисы Ирыстоны хъӕздыг культурон потенциал. Во все времена осетины отличались мудростью, мужеством, твердым характером, верностью традициям и преданностью своему Отечеству. Осетия внесла значимый вклад в победу в Великой Отечественной войне. И сегодня их наследники героически сражаются на фронтах специальной военной операции, приближая нашу победу. Низкий им поклон. Стыр театры историон сценӕйыл триумфимӕ сӕ аивад равдыстой Хуссар Ирыстоны президенты цур нӕлгоймӕгты хор. Коллектив сыххӕст кодта Магкаты Зурабыл зарӕг ӕмӕ Дунайы хӕстонты зарӕг. Стыр театры сценӕйы легендарон ансамбль «Симд» равдыста алайнаг ӕмӕ сиргӕ кафтытӕ. Фыццаг хатт Стыр театры сценӕйыл иумӕ ракафыдысты дыууӕ ӕфсымӕрон коллективты солисттӕ, радон хатт та дунейӕн Ирыстоны дыууӕ хайы иудзинад равдисгӕйӕ. Культурон бӕрӕгбоны хайад райстой Бекъойты Вано, Джиоты Вероника, Цӕрӕгкаты Феликс ӕмӕ ӕндӕр зындгонд артисттӕ. Гергиты Валери хорзӕхджын ӕрцыд Ирыстоны фӕллойы хъайтары кадджын номӕй. Республикон коллективты хуыздӕр солисттӕн та радтой Ирыстоны кадӕн майдантӕ. Коцты Зӕринӕ, Коцты Аидӕ, информацион рауагъд абон. Мӕскуыйы фембӕлд уыд президент Гаглойты Алан ӕмӕ Уӕрӕсейы Ӕдасдзинады Советы нымӕрдары фыццаг хӕдивӕг Рашид Нургалиевӕн. Уый тыххӕй хъусын кӕны паддзахады сӕргълӕууӕджы пресс-службӕ. Дзырд цыд республикӕйы хихъахъхъӕныны хъомысад фӕбӕрзонддӕр кӕныны ӕмӕ регионалон ӕдасдзинады фарстыты фӕдыл дӕр. Уымӕй дарддӕр ма дзырд цыд ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр къабӕзты уӕрӕсейаг-хуссарирыстойнаг ахастыты размӕцыдыл. Хъалонты органты кусджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн раарфӕ кодта президент Гаглойты Алан. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, профессионализм ӕмӕ принципиалондзинадыл баст у паддзахадон бюджетмӕ ӕфтиӕгтӕ хӕссын, социалон программӕтӕ ӕххӕст кӕнын ӕмӕ республикӕйы экономикон ӕдасдзинад хъахъхъӕнын. Къостайы райгуырӕн боны цытӕн бӕхты дугътӕ уагъд цыд Цхинвалы районы Къостайы хъӕуы. Ерыстӕ уыдысты дыууӕ хайӕ. Уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ схорзӕхджын кодтой кубоктӕ, майдантӕ ӕмӕ кады грамотатӕй. Стыр поэт Хетӕгкаты Къостайы райгуырдыл 165 азы сыхӕсты цытӕн мадзӕлтты фӕлгӕтты Цхинвалы районы Къостайы хъӕуы уагъд ӕрцыд бӕхты дугътӕ. Бацӕттӕ сӕ кодта Цхинвалы районы фӕсивӕд ӕмӕ спорты хайад бӕхты спортивон клубы ӕххуысӕй. Алы аз дӕр ӕм цӕттӕ кӕнӕм нӕхи, фарон дӕр ауагътам, ас аз дӕр ауагътам. Мы хотим День города, парад, наши праздники, алкӕм дӕр цӕмӕй участвовать кӕнӕм. Гыццыл нӕ горӕт размӕ размӕ это же интересно и красиво. Мӕхӕдӕг рагӕй бадын бӕхыл, гыццылӕй фӕстӕмӕ уарзын. Мӕхицӕн мӕ личный бӕхтӕй мӕнӕ уже 2 года, дыууӕ бӕх мӕн уыди, ӕртыккаг ирон ноджы райстон. Ну, увлекаюсь очень сильно. Дугътӕ уагъд цыдысты дыууӕ хайӕ. Бӕхтӕ дугъ кодтой километр ӕмӕ ӕрдӕджы дӕрддзӕгмӕ ӕмӕ фӕскъӕвда бырынцъаг цымӕ ӕнӕкӕсгӕ ацы нысан сыххӕст кодтой хорз. Дугъты фыццаг хайы дугъ кодтой мыггагджын бӕхтӕ. Бронзӕйы призер ссис Зӕгъойты Сослан. Финишмӕ дыккаг ӕрбацыд барӕг Плиты Аслан. Уӕлахиздзау та ссис Плиты Азӕмӕт йӕ кӕсӕгон бӕх Джигитыл. Дыккаг хайы та дугъ кодтой бынӕттон бӕхтӕ. Уыдон дӕр уыдысты афтӕ. Бронзӕ майдан бафтыд барӕг Гаглойты Вадимы къухты. Дыккаг бынат бацахста Кокойты Эдуард. Уӕлахиздзау та ссис Хаситы Сӕрмӕт. Бӕхты дугъты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кубоктӕ, майдантӕ ӕмӕ грамотатӕй. Мӕнӕн фыццаг бынат та систа Хасиев Сӕрмӕт. Молодец, молодец, молодец. Грамота, Поздравляем. Стыр бузныг уын иуылдӕр. Дугъты уӕлахиздзау Плиты Азӕмӕт бӕхтӕ уарзы хӕрзчысылӕй фӕстӕмӕ. Уыдон тыххӕй зоны алцыдӕр. Йе взонг кармӕ ӕнӕкӕсгӕ Азӕмӕт у фӕлтӕрдджын барӕг, вӕййы бирӕ ерысты хайад исӕг ӕмӕ призер. Цыппӕрӕм хатт участвовать кӕнын цыппӕрчыкъаты. Иу хатт мӕм уыди дыккаг ӕмӕ иу хатт та фыццаг. Фыццаг хатт була наше бӕх, фыццаг хатт ӕмбӕлдтӕн. Куыд равдыстай райгонд дӕ? Куыддӕр сын уавӕр фӕзына, афтӕ организатортӕ хъавынц бӕрӕггӕнӕнтӕ фӕхуыздӕр кӕнынмӕ. Сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ахӕм ерыстӕ хъӕуы арӕхдӕр уадзын ӕмӕ спорты ацы хуызмӕ хъусдард аздахын. Тыбылты Эльвира, Чехойты Альдина, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Цхинвалы уагъд цӕуы зонадон конференци ирайнаг ӕвзӕгты проблемӕйы тыххӕй. Уый тыххӕй нӕ республикӕйы столицӕмӕ ӕрцыдысты Уӕрӕсейаг академийы ӕвзагзонынады институты ахуыргӕндтӕ. Уыдон бацыдысты зонад-иртасӕн институтмӕ. Уӕрӕсейы зонады академийы ӕвзагзонынады институты къорд ахуыргонды ӕрцыдысты Хуссар Ирыстонмӕ ӕмӕ бабӕрӕг кодтой Республикӕ Хуссар Ирыстоны Уаниты Захарийы номыл зонад-иртасӕн институт. Институты директор Гаглойты Роберт банысан кодта, зӕгъгӕ, нӕ республикӕмӕ ахӕм ахуыргӕндтӕ кӕй ӕрцыдысты, уый ӕхсызгон хъуыддаг у. Очень много вопросов у нас не к вам, а к нам самим в связи с вот этими вопросами, связанными с иранистикой. Вот когда мы с Александровной на эту тему говорили, как-то был такой момент, когда не очень верилось, что вот вы вот в таком количестве, в хорошем смысле этого слова, можете приехать к нам. Это вот за, ну, постсоветское пространство первый раз вот такая делегация к нам приехала с Российской Федерации. Большое вам спасибо. Почему? Потому что приезд, каждый приезд, каждый раз наших коллег, это воспринимается не только нами, но и всем нашим обществом. Не научным только, а вообще обществом. Все республики. Да. Гаглойты Роберт ма лӕмбынӕг ӕрдзырдта зонад-иртасӕн институты историйыл дӕр, уый ма банысан кодта, зӕгъгӕ, хъыгагӕн, бирӕ ног ӕвзонг кадртӕ цух сты, кӕд сӕм раздӕр советон дуджы зонады доктортӕ авд уыд, уӕд абон та ӕрмӕстдӕр дыууӕ, ног истори ӕмӕ археологийы фӕдыл. Сейчас, если говорить про историю института, у нас в советское время, что мы гордились этим, маленький такой институт и нехватка кадров, фактически кадровый голод. Потому что очень много вариантов связано вот после того, как не стало СССР, к сожалению. И, значит, у нас есть отдел осетинского языка, отдел истории осетинской литературы, отдел этнографии, этнологии, отдел археологии, и вот этот отдел, который у нас, вот отдел новой новейшей истории, и отдел, который связан с экономикой. Зонад-иртасӕн институты ахуыргонд нымӕрдар профессор Битарты Зоя институты къухдариуӕгады номӕй Хуссар Ирыстоны ахуыргӕндты чингуытӕ балӕвар кодта цытджын уазджытӕн. Уый лӕмбынӕг ӕрдзырдта чингуыты фӕдыл. Такой стало российского языка. Тут слово прямо дается на осетинском, потом переводится на русский. Ну, дается это предложение, конечно же, на осетинском. Они не переводят уже на русский. И вот это у нас сейчас третий том, вот мы сейчас только получили. Хотя с 15 года ждали, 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 ну, наконец получили три тома. Четвертый том будет готовить. Над этим словарем работали 63 года. Ну, пока макет, потом студенты собирали, а лично студентка тоже писала вообще. Вот эти все предложения нам поручали и делали вот это все. Безусловно, очень ждем того, чтобы четвертый том тоже в ближайшее время выйдет. Уазджытӕ бузныг загътой ахӕм хъарм ахасты фӕдыл. Банысан кодтой, кӕй хъӕуы ӕмгуысткӕнынады фарстытыл бакусын. Уӕрӕсейаг ахуыргӕндтӕ нӕ республикӕмӕ фӕуазӕг сты ӕхсӕнадӕмон конференци «Социолингвистические проблемы иранских языков. Осетинский язык» фӕлгӕтты. Отаты Алена, Владислав Пащенко, Тататы Оксана, информацион рауагъдабон. Профессор Гаглойты Юрийы райгуырдыл 90 азы сӕххӕсты цытӕн Паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд конференци. Ахуыргонд стыр фӕд ныууагъта Ирыстоны зонады. Конференцийы дзырд цыд Гаглойты Юрийы зонадон архайды тыххӕй. Зынгӕ кавказиртасӕг ӕмӕ ахуыргонд, профессор Гаглойты Юрийы райгуырдыл 90 азы сӕххӕсты цытӕн Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд зонадон-практикон конференци ахӕм номимӕ «Актуальные проблемы кавказоведения». Зонадон цау ӕрӕмбырд кодта республикӕйы къухдариуӕгад ӕмӕ парламенты минӕвӕртты, профессортӕ ӕмӕ ахуыргӕнджыты, зонад-иртасӕн институты кусджыты. Президент Гаглойты Аланы арфӕ бакаст паддзахады сӕргълӕууӕджы уынаффӕгӕнӕг Беджызаты Батрадз. С первых шагов научной деятельности Юрий Сергеевич проявил глубокую любознательность и неугасимую страсть к изучению истории нашего народа. Его работы стали основополагающими для множества направлений. И труд его объединил в увлекательные теории, которые продолжают оказывать влияние на новое поколение ученых. Ирыстоны зонадмӕ Гаглойты Юрийы стыр хайбавӕрд банысан кодта Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ректор Тедеты Вадим. Ректор ӕрӕмбырдуӕвджытӕн бузныг загъта, стыр ахуыргонды ном кӕй нӕ рох кӕнынц, уый тыххӕй. Юрий Сергеевич Гаглойты – это уникальный случай в истории Южной Осетии, уникальный случай в истории нашего высшего образовательного заведения. И наследие, которое оставил после себя Юрий Сергеевич, оно вселяет в нас надежду, что еще долгие-долгие годы наши оппоненты ничего не смогут сделать в сторону исторической лженауки, и наша история будет всегда именно нашей историей. Арфӕйы ныхӕстимӕ раныхас кодта зонад-иртасӕн институты директор Гаглойты Роберт. Уый банысан кодта, райгуырӕн бӕстӕйы зонады Гаглойты Юрийы куыстытӕн саргъгӕнӕн дӕр кӕй нӕй, уый. Ахуыргонды фундаменталон уӕрӕх фактон ӕрмӕджытыл бындурон иртасынӕдтӕ систы историон зонады классикӕ. Вне зависимости от того, кто и насколько знаком с трудами нашего известного ученого, кто был знаком с ним лично, мы являемся свидетелями жизни человека, опять-таки с большой буквы я повторяю, считающегося и сегодня примером наставника, примером яркого образца представителя научной и педагогической сферы. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты философийы кафедрӕйы профессор Дзугаты Къоста доклад сарӕзта Гаглойты Юрийы царды ӕмӕ зонадон архайды фӕдыл. Уый банысан кодта, ивгъуыд ӕнусы ирон адӕмы геноциды ӕмӕ 1989 2008 азты гуырдзиаг-ирон хӕстон фарстытӕ сахуыр кӕныны хъуыддаджы профессоры ахсджиаг нысан. С началом грузинской агрессии положение Южной Осетии сильно осложнилось. И Юрий Сергеевич активно включается в борьбу на научном фронте. Только в 1989 году вышло несколько его статей, касающихся проблем этнической истории осетин, в том числе, кстати, о национальном флаге. В 1991 году на первой международной конференции по осетиноведению Юрий Сергеевич выступил с докладом «Начальный этап этногенеза осетин». Профессор Цыбырты Людвиг банысан кодта, Нарт зонынадмӕ Гаглойты Юрий стыр хайбавӕрд. Профессоры зонадон куыстытӕн аккаг аргъ скодтой дунейы зонадон ӕхсӕнады. Сергеевича не знаю как алановеда, но мало он известен как нартовед. Тем более, что вот в этой области, по моему личному мнению, он добился гораздо большего, нежели в алановедческом искусстве. Республикӕ Хуссар Ирыстоны зонады сгуыхт архайӕг, бирӕ орденты кавалер Гаглойты Юрий йӕ цардӕй ахицӕн 2012-ӕм азы. Ирыстоны ирддӕр минӕвӕрттӕй сӕ иу йӕ цард снывонд кодта ирӕтты этникон истори сахуыр кӕнынӕн ӕмӕ арф фӕд ныууагъта зонадон царды. Бязырты Стелла, Коцты Рауль, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Къостайы райгуырӕн боны цытӕн сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон мадзал. Галуаны хъомылгӕнинӕгтӕ кастысты гениалон поэты ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ йӕ уацмыстӕм гӕсгӕ равдыстой спектакльты скъуыддзӕгтӕ. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны банысан кодтой Къостайы райгуырӕн бон. Стыр ирон поэт, драматург ӕмӕ нывгӕнӕджы райгуырдыл 165 азы сыххӕсты цытӕн ирд бӕрӕгбонон мадзалы хайад истой галуаны хъомылгӕнинӕгтӕ. Сценӕйыл сывӕллӕттӕ ӕхсызгонӕй кастысты Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ. Он был открытым и свободным для честных искренних сердец. Он был поистине народным поэт, художник и борец. Рӕстмӕйы хъуыддагӕн сыгъдӕг зарын хъуыд, фӕлӕ цыма модӕн хуыздӕр рон нӕ уыд. Ацы мадзал ӕрмӕст стыр гоймаджы тыххӕй нӕ уыд, фӕлӕ ма ахсджиаг уыд сывӕллӕтты хъомылады хъуыддаджы литературӕ ӕмӕ сын ирон культурӕ бауарзын кӕнынӕн. Ирон хӕдзары лӕппу куы райгуыры, арфӕ йын фӕкӕнынц уӕд. Нарты Батрадзау хъаруджын рацӕуӕд ӕмӕ Къостайау зынгӕ. Уӕлдай хъусдард сӕхимӕ здӕхтой инсценировкӕтӕ, кӕцыты сывӕллӕттӕ ӕвдыстой зындгонд уацмыстӕ сӕ курдиат ӕмӕ креативондзинад ӕвдисгӕйӕ. Уый фехъуыстам раджы, нӕу сусӕг сӕ ном. Уӕхуыдтӕг, уӕхуыдтӕг, цӕмӕй хорз ыстут? Фӕмӕлӕм мӕгуыртӕ. Кӕмӕй срастут? Нӕ фыдӕлтӕ чи сты? Нӕ зоныс цӕмӕй? Ӕрродӕн фӕрсын уӕздӕх. Уӕ фыдӕлты хорз кой мыггагмӕ цӕрӕд, куывдтӕ исын кодтой сӕ бадӕн дзӕнӕт. Афтӕмӕй сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны бӕрӕгбон ногӕй равдыста Хетӕгкаты Къостайы бынтӕ кӕй цӕрынц ӕвзонг фӕлтӕры зӕрдӕты сывӕллӕтты сфӕлдыстадон ӕнтыстытӕм разӕнгардгӕнгӕйӕ. Отаты Алена Гӕззаты, Елена Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ бонӕй 14 градусы, ӕхсӕвы та 10, уардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгӕ бонӕй 13 градусы, ӕхсӕвы та 9, уардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕ бонӕй 9 градусы, ӕхсӕвы та 7, уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕ осӕст, бонӕй 13 градусы, ӕхсӕвы та 9. Уардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ осӕст, бонӕй 14 градусы, ӕхсӕвы та 11. Уардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.